Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík januwari 2021, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóila cúrut sai aijjar RBCr hóboror surkí. Bormar State Councilor Daw Aung San Suu Kyi ar Cainar State Councilor ar uzire hárja Mister Wang Yir dormiyanot Naypyidaw mazé boiçók. Arakanot búçor hefazotir babote honó geranti diya noza, boyan Bormar hukumotor. Bidecór hóboror surkí. Al Aksat Israilor kurédde hamoré bon goríbolla UNSC re aros goijjé Palestaine. Hóboror tofsil. Gelde háila azinna Bormar State Councilor Daw Aung San Suu Kyi ye Cainar State Councilor ar uzire hárja Mister Wang Yi re Naypyidaw Presidential Palace or Hall for Envoys hoóde hól yíanor mazé estekbal goijjé. Mitingor mazé Bormar edde Cainar somazor mustakbel loi action plan sign goríbolla de ek decór nomainda onno decór mazé hukumoti soforot zaibar program inor babote yó solla mocuwara goijjé. Ar dui torfiya project ókkolore kayem goríbolla, zinor mazé cámil asé de transport infrastructure project, zibá Myanmar China economic corridor or matehate, ar duri dece miliyóre COVID-19 or mukabela goríbolla buliyóre ham gorí zon, ar Cainaye Bormare COVID-19 vaccine entezam gorí dibolla buliyóre yó mocuwara óiye. Bormar de Cainar roson ar tourism bosór buli hoiyóre 2021 salor mazé falon gorí zaibar babote yó mocuwara óiye. Ar border elakar mazé cánti kayem táke fán inor babote yar baade dui dece korib óiyore elakat ham gorí zon ar zinor mazé UN or mosola de cámil. Mitingor mazé Bormar State Councilor e yíano ahamiyot diyóre hoiyé de, aiyédde termor mazé Union Government yáto jumhuriyotor hukumote cánti ar Bormar mazé national reconciliation or uore ham gorí aibó. Ere Cainaye Bormare lagatar peace process yáto cántir hamor mazé modot gorí aiyédde hínor babote yó solla mocuwara óiye. Bormaye kamiyabir sáte aám bút céc gorí faijjé de híyanolla buliyóre uoror Chinese leader ókkolor torfóttu Mister Wang Yi ye kúcamodi zanaiye. Mitingor mazé aró cámil óiye Union or uzir ókkol U Kyaw Tint Swe, U Swe Win, U Thang Thun, U Kyaw Tint ar hukumotor zimmadarit asé de héndilla ofisar ókkol ar Cainar torfóttu Bormat asé de ambassador Mister Chin Hai ar uoror tokka Cinar ofisar ókkol. Cinar nomaindar Dai ibá time yíanor mazé Caina de Bormar dormiyanor mazé technical modot ar tejaroti modot yíanor uore agreement goijjé hagos fonna loi bodola bodoli goijjé. Tejaroti thiañ foicá sát yíanor uore Caina de Bormar dormiyanot 5 bosóijja development program o goijjé buli Myanmar State Councilor ofisor Facebook or boyannama mozin zana giyé. Arakanor elaka ókkolot Novemboror bút batil goijjé de zaga inor mazé abbar bút goríbolla honó hefazoti entezam nógoré buli Bormar hukumotor torfóttu hotá hoiya U Zaw Htay ye hoiyé. Union Election Commission e Buthidaung, Maungdaw, Rathedaung, Pauktaw, Ponnagyun, Kyauktaw, Mrauk U, Minbye ar Maibon hoóde tounot bút batil gorí dil. PNA r rajdánir mazé honó honó zagat bút cancel gorá óil, zendilla niki Sittwe, Kyaukphyu ar Taungoo toun ókkolot, ziyánor duara Arakanor 16 lak bútharottu 12 lak búthar ókkol bút diyattu mahárum óil. U Zaw Htay ye Rakhine hoiyé de, Rakhine state or mazé bút goríbolla hámaha Arakan Armyr fúare uggúa háñti hagos fonna uá foribó. Kiyólla buli hoilé, sáccai bút gorédde óile amonor guarantee táa foribó. Honó dhaye Union Election Commissioner ore hefazotor guarantee nóde. Januarir 7 tarík Bormar military yáto Tatmadaw ye hoiyé de gorma gormi solodde Rakhine state edde Shan state or Mong Keng zaga ókkolot bútor harwai zoto zoldittú zoldi fare cúru goríbolla. Noiya bútot zite de parliament e February session cúru goríbo. Ze ze town ókkolor mazé lorair duara aksiriyot manúic begór óiyoré kemp ókkolor sahara loiyé, éçe bútor list gorá zoruri. Farar zimmadar ókkol zará bút gorár nafroti goré, ítara hamottú istefa loiyé buli hoiyé U Zaw Htay ye. Disemboror 15 tarík Arakan state or 49 bosóror benar din manaiyé de, éçe President U Win Myint e message or duara Arakanor appu ókkol de naiyingsa ókkolore Arakanot vote goribolla saat dito hoiye. Rahamot isaippe asé de Al Aqsa mosóidor sairó dahóti Israele mosóid banaibar nam loi kuribar ham goré de híyanore beci hora gori nafrot zanaiyóre ekkán boyannama bair goijje Uzire Harjar torfóttu. Goredde ham ín UN or faisala asé de hínor helaf ar hín bon goribolla UN or Security Council ore aroz goijje. Boyannama bair goijje de híyanot nafrot gori hoiye de Mugrabi Bridge or dahe Al Burak debalot yato Western Wall hode ere Israele kuribar ham gorer, ziyan 1967 sal óite Israelor doholot tole. Israele goredde hamore doro gori nafrot zanaiye ar borkoitta Al Aqsa de híyanor sairó dahóti Yuhudibadore baradde boli ministrir torfóttu bair goijje de boyannamat hoiye. E kuribar ham goredde híyan UN or resolution or dhoóñr helaf boliyo hoiye ministrir torfóttu. Mugrabi Bridge or dahe Al Burak Square ot soledde hamore beci diyanor sáte héyal raker boliyo hoiye boyannamat. Palestine or furan cóor fubor Jerusalemor itihas, tarif ar hosusiyotore target gori Yuhudibador ei projector ham saladde híyanor helaf Al Aqsar hókkor baote committee, the Higher Presidential Committee of Churches Affair e hótorar baote doro huciyar diye. Al Burak debalor kurar ham bon goribolla aroz goijje Jordanor torfóttu. Jordanor Uzire Harjar torfóttu hotá hoiya Daifallah Al Fayeze boyannamat hoiye de Israelottu hámaha hítara saladde hamore bon gora foribo. Aijjar hás hóbor óilde eddur, ar beci sóiyadde fúnoya ókkol biyaggulunore cúkuriya. Sóhi thaimor óre fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe goron ar beci beci share goriyóre onno kiyóre saibar mouka gori don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.